30 Bagmani kok sungjotono saimano aro ni simino lai thangnai CPM hapangni Naresh Jamatia tonglangmani abono mesenei IPFT bai BJP thansa angai aroni keplai angai basawi phayo BJP hapangni kecha montri Rampada Jamatia tei ADC hapango a thaini non kecham CM Purnachandra Jamatia aroni keplai angai CM chamani kokno sungjotono saimano akono tumuno sung tumungno Pali wo sului nai naikha hankei lai nayo Rampada Jamatia bo keplai engmani kebangkuk tipra sabutar bai bo keplai enggo phiaba ukhebo hingkei dorbano nangai tongkha Rampada Jamatia awai mungrok bo nugya tongko sang tongnai lukurok dur tu dur kisamisa nugjagui tongo Purnachandra Jamatia ni lai thanai kesam kokrono wanchugui tabuni kokrono wanchugui tei tipra saroni wanchumung tei musulman butaroni wanchumung nahari nai naikha hingkei 30 Bagma taklai 2020-23 ni jora wo je khasigmani no khori naisigi wanchogi nai nekangke biskangni jorao Purnachandra no keplai ungta thok haikhe matungo phiaba khaponi tribrita khute bukhurok norok tam wanchuk tumungno norok 30 Bagmani borok ungui tongkhangke norokni wanchumu chini comment box comment khlaidi norok nai tongo tripuri khorang